martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti ngulunami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasiniroha mahodihami, todim todi parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asatakas sutangiho kami, jalatakas suatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tersurat di buku Sada Korin biddu 10, mamuka sian ayat 10 alu, sahatu ayat 26. Sada Korin biddu 10 ayat 10 alu sahatu ayat 26 tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Berek kamu ma Israel hian da partohap dilanggatanido akka namangaton peliani naung argado juhut pinelehon manang margogo do begu ido nahudok disi da oddo tahe na pinelehon nasida dada tu debata di pelehon tu begu ido alai dang lomo rohaku hamu saur tu akka begu dang tari nupamu sian panginuman ni Tuhani huhut sian panginuman ni akka begu dang tarbahek kamu partohap dilanggatan ni Tuhani huhut dilanggatan ni akka begu toisat tama Tuhani tung gumogo mahita sian ibana saluhut na jadi do alai dang saluhut marguna saluhut na jadi do alai dang saluhut patoguhon unang ma masirikoti na di ibana na di dongan ima pangakamu ma sian saluhut na ginadis ni parjagalani unang nirisihan ala ni panggora ni rohai ai gok di Tuhanido tano on rodi isina ima sahana huria nahinaholongan ni Tuhata ikon ta parhato poddo paboa na jot dohita ganggu dihuaso ni Tuhani lumobi moloro parukilon nang peta hatidakon au porsea di debata ama di Yesus Kristus dohot ditod di parbadia ganggu dohita dihuasona lumobi ma moloro parukilon ha gangguoni do petuduhon naso tahaposi kuaso ni Tuhani boy mangurupi dohot marmahani ngolutta ha gangguoni tarida di pabahenata ai asing ni Tuhani tahaposi tasobado portibion pangalahon nasongonido na masa di ngolu ni huria Korin na pinakulingan ni turpuk jami taon ala parngoluon ni halak Kristen na di Korin na sohibul mamarange holomo ni rohani Tuhani digobarhon si Paulus di turpukon parngoluon ni bangso Israel na jolo nunga didai si panganod doho si inumon na nilehon ni Tuhani hape dang porsea nasida di Jahoba nunga dilinggomi Jahoba pardalanan nasida mamuka sian Misir sahat tutano Kanaan hape disobba debata sileban mabiar ganggu huria Korin ala ro pangalileon sian pamareta Romawi mabiar nasida ala ro parpoda haliluon mangela nasida asa ganggu tu poda ni apostel Paulus ala pangalileo dohot elai-elai adong sian nasida na ganggu jala dang porsea di Yesus alani ima
disosoi nasida diturpukon asa unang marbalik siak kaporseau ni. Laos ido pardomuon ni turpuk jamita partangyanganon manang epistel tu minggu na parjolo dung trinitatis na mangordolhon marhite topik guru di debatado portibion rodi nasa isina. Alani amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta diarahon turpuk jamita odo hita asa manoktong porsea jala marsitutu makaposi debata alasa guru di ibana do portibion rodi isina. Atong songod dia manarikot si patu paotta asa manoktong Tuhani na mangarajai dohot na manguluhok kita diuduk ni pardalanan ni ngulutta di hasianganon. Na parjolo diodol hoddo tuhita asa toktong marpos ni roha holan tutuhani. Ala parange ni halak Kristen na parjolo di Korin na alang-alang makaposi Tuhani diberita si Paulus muse diturpukon taringot tu paddonganion ni debata di pardalanan ni bangso Israel na jolo mamukka haruar sian Misir. Di palua nasida siat tangan ni musuna. Dilinggomi pardalanan nasida marhite obun uju arian marhite api na marsi jongjong uju borngin. Asa unang lilu di pardalanan dilehot debata tu nasida nasongon kompas ima obud dohot api. Dada holak kompas di pardalanan dilehot Jahoba. Disari hoddo si panganon dohot si inumon nasida. Huria ni Tuhatta ra jupang parngoluon nasongoni di ruas ni huria Korin ubahen di pasunggul si Paulus namasa na jolo tu huria Korin. Digoari do huria Korin diri nasi ihuton Kristus. Hape sai diulahod dope ruhut-ruhut parugamoon namasa di nahumaliang nasida. Sadok dang pos rohani Yesus naung paluahon nasida siad dosa. Diulahon nasida do ruhut-ruhut parugamoon. Hape dang uduk nasida tu debata. Huria ni Tuhatta boy do songoni nang parnguluon ni halak Kristen. Tarsurat goarna di buku huria didohoti akar ruhut parhuriaon. Hape dang dibolokkon siar rohana ruhut-ruhut tasi pelebeguon. Molo porsea do petu ruhut-ruhut tasi pelebeguon ima patuduhon naso pos rohana di Tuhani. Disada berita, disada ari digijang ni batang aik Amazon na bidangi di Amerika, sahalak parsirkus na terberita patupahon pertunjukan. Marsepeda ibana disada kawat na dipahirtang digijang ni batang aiki. Meribu halak penonton ala nunga terberita ibana parsirkus na jago. Dung tolu hali ibana marsepeda dikawat digijang ni batang aik na bidangi disukun ibana ma penontoni. Porsea do kamu na jago au? Porsea ninna na toropi mangalusi. Atong molo porsea kamu na jago au? Roma sahalak asa hubotceng marsepeda dikawat na metmeton. Ninna parsirkusi majou na toropi. Leleng di paima. Danga dong na olo nanggo sahalak pe. Mabiar diboceng nani dok na jago. Huria ni Tuhatta songoni mangolu ni harak Kristen. Ganuk kebaktian di hati dakot do. Au porsea. Alai mabiar di abing Tuhani. Porsea lapatanna uduk jala unang ganggu di Tuhani. Torop nai halak Kristen na ganggu di hata ni debata naung liling di peo. Adong na ganggu di padidion na badia na jinalona gabe terdidi mangulahi ibana
manang dibaptis ulang. Adong napatuat to gobaran ni natoras na naung moding ala poda na madok pengkultusad do memajang gobaran ni na moding ala poda na madok dang si jaloon ulos dohot dang si dohotan adat kekapirat doi gabe torop na manutug ulos dohot na soolo be maradat mura-mura ganggu ala poda na mangaliluhon. Songon anak ni debatahi ta dipangido pos ni rohatta di ibana. Pos roha lapatanna unang ganggu di hata ni Tuhani. Pos roha lapatanna disude ulaon ikon marpangguruat tu ibana. Sai soluk do ganggu ni roha moloro parukilon manang hamaolon. Ipe martangiang alai ganggu. Molo mura-mura lomos jala madele imana patuduhon ganggu ni roha maradopon huaso ni Tuhani. Molo sai dulului pangurupio do sonang ni roha sian portibion imana patuduhon naso pos rohana di huaso ni Tuhani. Tahati dakon au porsea di Yesus Kristus dohot udutna hape sai ganggu do rohata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua humma sa guru di debata do portibiorro di isina atong taparange humma lomo ni rohani Tuhani. Nunga didai bangso Israel pangaramotion ni debata saleling di perdalanan nasida hape dang pos roha nasida di debata. Diguari nasida di rina bangso ni debata hape di parangehon di ragehot debata nasida ala ni hajahatonna di patuduhot debata tu nasida haburjuonna hape sai marungu-tungu do nasida tu debata diguari nasida dirina bangso ni debata hape diulah hajahaton haormuson hahisapon dohot parungu-tungu toni lambar belga gabe panihayon ujungna memberontak nasida tu debata targoar nasida bangso ni debata hape dang diparangehon lomo ni rohani debata. Huria ni Tuhatta di pamerengan ni si Paulus masa dongolu na songoni di tonga-tonga ni Huria Korin targoar nasida na porsea di Yesus Kristus hape sai diulahon nasida dope akan namaralo Tuhata ni debata diguari si Paulus do diturpukon parsobaon tu debata si leban alani ima aka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta sunggul-sunggul do turpuk jami taon nang tuhalak Kristen dohot akan porsea di partikian sinu waingon asa manok tok kita porsea holan tu debata ala guru di ibana do portibion ro di pangisina songon natar surat di buku Ede nomor 200 sia ayat 3 parbegu do nahu molsohong ngoluna doho si panganon parbegu ro nasai holsoan nasai mamikiri arta portibi molo porsea hita di Yesus tabolokom masih rohatta bakko portibi jalamian bakko ni na porsea tu Yesus pangoloion pos ni roha dohot tolong ni roha dohot haserepon huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma diodolhon turpukodo tuhita marpos ni roha mahita tu debata ay urupan na duhita nangpe ditik kita rujun. Pangujunan ima ela-ela doho ujian na taadopi manguji parsihohotot tamakaposi Tuhani. Sebaliknya moloro pangujunan na mangelahita asa madabu tu dosa adong disisakap ni debata laho patuduhot tu portibion parsihohotot tadi ibana. Songon na niloas na songgop tu si Job. Taingot dang Tuhani na mangujuni si Job. Si bolis do. Marhite pangujunani lam dipatang Tuhani ha porseaon ni si Job. Jala lam dipaias rohana.
Dipakai Tuhan ido gijang ni rohani sadahalak na manguhum ibana asa ditadda dirina. Dipaserep rohana jala diboto hagalionna. Marihite na masai diajari ibana maddok. Unak kami tu gihon tu pangujunan. Dang mabiar halak Korintus tarbuat tu pangujunan ditiki masuk nasida tu inganan pemilihan na adong di huta Korintus. Rak mangan rak minum nasida disi. Diinganani manasida dihusipi si bulisi. Mangulahon haramunon. Parsobau tu begu dohot permainanon. Dang Tuhani nama buan nasida tu pangalahon na jahat. Dohot naramuni. Nasida sadiri do nabongot tu pangujunani. Domu tu sido nani do na di ayat 12. Ope ganup na jongjong di rohana di matahum ma unang tinggang. Hurian itu hatta para si roha do Tuhani. Iba na do parlinggo madohot pangusadiata. Diurupi Tuhani do hita molopos rohatta di ibana. Manang molo olo hita mangido pangurupionna. Molo taalo pangujunani jala olo hita majau ibana pamonangon na do hita. Dang loason na hita tarujun lo bisian na patut. Molo madabu hita tu dosa hita do nasala. Dang Tuhani molo madabu hita tu dosa hita do na mardabu-dabu tu Tuhani. Alai dang loason ni Tuhani hita madabu tu dosa molo sai rosu parsauratta tu ibana. Sai na ayota do pangujunani alai dang talu hita bainon ni. Sai na lehonon ni Tuhani do jalan keluar molo sai tu ibana hita marpangguruan. Molo olo hita urupan ni Tuhani sai na malua do hita sian pangujunani. Atong tiok magomos di bagasar roham. Sai na malua do na majo goar ni Tuhani. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho di bata Jahoba naong pasahat tok katam na badiai tu tonga-tonga nami. Disungguli hodo Tuhan sude na dingolu nami portibion ro di pangisina sa guru di hodo. Atong dangadong benahu habiari hami di hasianganon. Tuhan mologok parukilon nang tarujung ngulu nami. Tiok magomos hapursion nami. Asa manok tok kami marsitutu porsea holat tuho. Dada betu ulaun hasi pelebiguon nasai mangonggop ngulu nami di hasianganon. Sesa dosa nami Tuhan molotar sor hami mangulahud dosa dohot tajahaton di julum. Amin.